kiumia kingi gikithongi kiria Murungu atunenkerete na gutukira inya. Ningukugwata ugeni kiri mubango juju jwa nchera, aria tumba kwithira tukiriunga kiri nchwera mwanya mwanya, na tukomba kwithira tukithomithua kuma kiri abungwa baria bombite kwithirwa bari nchera mwanya mwanya. Uni mbitawa Maureen Kinya Kirimi, na gichunchi kia biiri tukomba kwithira tukiaria na advocate aria akomba kwithira agitutariria mantu jegie watho. Ni bwega sana niuntu bwa kwona kanya na kuja na kwaraniria na bautu kiri mubango juju jwa nchera, na ingwitikia antu babaingi bakomba kwithirwa bakithoma kuma kiri rugono rwaku tukiambiria na kinya tukirikia. Mbira wina mianka ing'ana ina aumite na witagwa atia? Uni mbitawa Joanina Nkatha na mumbite Mikinduri, na ndina miaka 46. Nkatha, ni itia ririku uthithitie riria rikuretete guku nchera? Riu ni nchobi ndagwatirwe nayo. Nchobi type iriku? Ganga. Na ni irio biriku umba kwithirwa ukiria ukauga, "Ai, oni Nkatha irio bibi mbiendete mono"? Mukimo. Mukimo jukiri mbi? Mukimo uyu ukimi na ikwasi na kiganda, ii, na tungirini. Tiga, tiga. Ii. A ndwimbo iria wendete kuthikiria mono, iria uthikairagia ukaigua nkoro yaku igikenera buru? Uni mbendete cia kanisa mono. Ta iriku? Ii cia Katholeki. Twinire rwimbo rumwe ruria wendete mono ruru rwa Catholic. Ii cia gusaliwa kwa Jesu. Twinire. Mungu aliupenda ulimwengu, kamtuma mwana wake wa pekee, katika munja Daudi kasaliwa, kasaliwa kama masisini. Mungu aliupenda ulimwengu, kamtuma mwana wake wa pekee, katika munja Daudi kasaliwa, kasaliwa kama masisini. Yesu kasaliwa, Yesu kasaliwa, Yesu kasaliwa, kasaliwa kama masisini. Rwimbo ruu rumba kwithirwa rukigwikira inya atia? Uni rumbikira inya, nontu rwitara guciarwa kwa Jesu, twithaga tumweterete na njira inyingi cia kuwirua, cia kutheria micii, cia kutheria nkoro cietu, cia kutheria kanisa. Nkatha, ni gintu kiriku kiri wana bwaku kiria uririkanaga mono, ukauga, "Uni ntikarorirwe mantu jaria umba kwithirwa ukithithia"? Ndendete ucethacetha tumicetho tu twa mibira mono. Igitene riria wari cukuru? Riria ndari cukuru? Riria ndari cukuru tu volleyball, tu netball, na nkawirirua mono sana. Ii. Numba kwithirwa ugitonya kiri drama festivals, music? Ai, kabisa, ki music, ndainaa mwanka tukea ucindirwa Olimbine. Wow, yari mwaka juriku juu? Ai, 1980, 1989, 87, 85. Ntaciari. We mtoto. Ni mathina jariku umbite kwithirwa ugikurukira kiri uturo bwaku bunthe? Uni kiri uturo bwakwa indikitie kwona mathina manene nontu au turi mucii na ni mucii ndi uni tiuri. Na kuma mzee ari ukua no ndiri au kuma kithomo giakwa gia class 8 ndari au. Mbiririte mzee ambikia cukuru, gwatuika no atimbikia, ndambiria kwandikwa, kwandikwa, mwanka ndari au nja, ndikuria njira ri ndaire ya mwana wokwa, ndariga, ndiramurera, mwanka akura, athoma, kuthoma kwae nakuo gwatuika aria ucokera aendelea, na inya riu tu ari o mucii nathithagia turungu twawe, twana ara we akona gia kuria, alafu riu mzee ari upass, ndiri o nja ni ndia nja, irio ri ndirauga ka mbithathithe gacobi kau ndabithagia. Tibara gacobi ni ngugi iriku ingi umba kwithirwa ukithithia? Ndirenda ndagia nguo thoko. Na ngugi ja kwendia thoko yomba kwithirwa ikigwitithia atia kana igigutetheria atia kiri uturo bwaku? Uni gikumanya mma irue biatumire mbukuma kiri acobi, ti agwe ndirenda gukuma kiri ncobi, gutuika uti mbeca, gutuika ome uti na mbeca, watandika nguo, utikona inya muntu ukugurira. Irio riu ndonere, ai, ana batikona inya gia kuruma, gukunda nombi. Irio ri ndaetire ndateka acobi riiko. Na nchobi iji yomba kwithirwa ukiruga o lita ing'ana, ukendia o lita ing'ana, ukona mbeca ing'ana? Uni riu ndendagia, riu nkendia antu ntaruga inyingi tu kilo 3 aki, ta kumakia 750 per day. Mbeca iji umba kwithirwa ukigaa atia kenda ciumba kwithirwa ikigutethia kiri uturo bwaku, at least umba kwithirwa ukigura nguo, ukiria nyomba? Uni antu ntaria nyomba no mucii ndi, ndaganikia tu kuma cukari, nkaura cukari ya ucokia, ngacoka nkaika cia iria cia rukiri, cia mugwate cia na rukiri. Kiri mantu jaria uthithagia jaria jomba kwithirwa jakigukenia, ni ta jariku? Mantu jaria uthithagia jaria uga, uni nthithagia mantu jaja kenda jankenia. Kuri antu bendete kuthoma mauku, bandu bakenda kwona TV, bangi bakenda kuriungariunga. Ugwe i mantu jariku uthithagia jaria jagukenagia? Uni ankenda ki mbendete inya utonyatonya tundwimone mono, na tutu yaira, mbendaa utonyatonya, kenda mbikaigua turwimbo tutu twa kurugarugwa intwendete sana, twitu tunkenagia mono. Wakaranagia atia na antu nturene, mama? Nturene uni ndia nguranitue na antu na twendene nabo sana. Na ekuru ni bomba kwithirwa bagika tukundi turia tumba kwithirwa tukibatetheria. Nombite kwithirwa uri gikundine o kiriku? Ii, uni ndikite utonya ikundi o bithatu. Biku ikundi bithatu na ndirarikiria ikundi biu, na thaia ndi bicilaendite ndi kugwatwa. Ikundi bibi biumbite kwithirwa bikigutethia atia? Uni biantethagia nkongela tubeca, nkamenyamenyera aana bau, ringi nkongela, ngeta nkatuma na tubu tauni, ngeta nkacagurirwa, nkongela turia nkambiriria kwendaendia au. Na mbere ukinya nchera, ni mbicha iriku wari nayo ya nchera? Mbuga antu babaingi bathuganagia nchera itherwa ya kiuju, itherwa ina antu bakari ta uju. Umba kwithirwa ukithuganiria nchera ikari o atia? Nchera, takwe ndithuki ni ya uritani, nya kwethira ni kari uu, ndathwanakia nchera ni nchea, lakini itibugi. Na ibugi. Nontu riria ndi naara oome, ndauga nchera ni utiumba inya gutura oome uringwe inya iriua ya ri. Lakini indeire kwona nchera ta undu ithuki, na ntwendi thaai, ndikitie gutonyua antu amwe na nkamenya bu na bu. Mberecera nandi igita riu ria kugwatwa na nchobi iji ya kanga uria kwari. Mberecera rugono ruu na njira ya uraja. Uni buria kwari, kwi ntuku imwe, mami rukiri kiinda. Ntuku iriku? Antu a thaa 10. Kwari Njumaine. Antu a thaa 10, ndaikirwa muntu matosi, ndona matosi ya yankana, ii thaa 10 cia utuku. Ndona matosi na indi ndauga, mwari ungi ayanga au, kuruekie. Nkambiriria umwita, ndambiriria umwita, ngaigua atigwitika. Ndaigua atigwitika, ngakira. Nkauria, "Nuu we na matosi ya wankana uu?" Irio ngwigua ruo ura imucore. Ndaigua sauti iu ikuria, mukora nkwiririte. Nkiruura icibu. Icibu, ndio riria ambuthuranirie na into, eeturakia inya bimwe bitari biakwa, ambikira, na muntu kuringana na bwa awatawataa, atiwataa antu bonthe, akara awataa kirumena. Na niu awataa kirumena. Ii, aria akugwate, atiora, akugwate, atiora. Riria angwatire, ambikia station, twandikithua, irio riria twariire gwita koti runene. Ndi gwita koti, irio riria ndatwirirwe, ndatwirwa mwaka na mieri 2, kana 70,000. Ndi wacia mbeca na ntu mzee atiyo, irio riria ndareterwe tuntu. Ndi kuuma au, irio riu ndeya, ndaukumwa kuu, ndiukumwa kuu, ndaukumwa ki baba Bungwa, Abungwa. Ndi ndia 15. Riu ukuuga chibu agwata antu na rumena, agatiga uju, agacoka agatiga uu ungi, akagwata uju. Na te omba kwithirwa ukimenya ni rumena, kana ni rumena ari naru? Ni rumena nontu ari utwataniria na antu kithumba, kwi bwacoka kinya batiritite nyombi, na bwayaili acoka eta umbi ibuyu bikiona watu ni antu, na bikimenya withi au, na abitia, na aciethia, na bitaeirwe, na biteekirwe ngarine. Na into biu, ene ibiaire kwira thaa iria cioro, na bendelea ng'we ngui. Biatumire tumenya. Ii. Kuu na kuringana na ugwe, na atia umba kwithirwa ugitetheria antu kenda kumba kwithirwa kuri na fairness kiri kugwata, kiri machibu kugwata, kumba kwithirwa kuri na fairness iria wagwata uju ugwate kinya uu ungi ugatiga no uriku? Indi uni bitumaa mburia, kethira ni kugwata, abati kugwata, ethira ni antu bonthe akagwata bonthe, antu imeeyia, kethira imeeyia, imeeyia, abati kugwata bonthe, kana akarekia bonthe. Ii. Chibu uju nandi nkatha umba kwithirwa ukimujukiria atia? Ntaikirue fair nontu twigwatanirua bau na nabatiire, atabati ubati, abati utugwataniria twithe na atwikia mbere, kithi mbere, kana ethira ni uturekia, aturekia. Indi uni ntigakua mbitite buria nguritue. nontu abati utugwatanira twinthe na atwikie thi mbere kana aturekia. Wauma nchera i ngugi iriku ugeeta kuthithia iria ti bara nchobi nandi, nontu of course utita kwambiria kuruga nchobi kairi nontu ukagwatwa ringi, i ngugi iriku ugeeta kuthithia? Uni Ngai antethia nkona macini yakwa, ntu imbiji utuma kidogo. Uni ndaumba kugura macini inini, nkendelea utuma, ona nguo iu ciakwa nkendelea cio ntu thaa ii store iri. Kuku nchera ni ngugi iriku unenkerwete ya kuthithia? Kuu nchera turia industry na mama Drum yetu, turia abo ni baturitanaga bwega sana, na thaa ii ndi uni mbiki ki crochet. Thaa ii tucorete maua, tukarikia, ndi crochet turi, ikio tugutuma thaa ii. Ku turi. Ukanenkerwa inya nkuruki kana supernatural powers, ni mantu jariku umba kwithirwa ugicenjia kiri thirikari iji yetu ya Kenya, kana inya nthiguru, kana inya kiri abungwa? Uni nkona muntu ontetheria, nkauma uu ndi, ndendelea bwega, yani, na nkakumia inya Ngai. Na guku niumba kwithirwa uri na achore guku nchera baria bomba kwithirwa bagikwira, "Uni ndejire guku niuntu bwa itia riri na riri." Umba kwithirwa ukithoma atia kumana na maitia ja abungwa bangi? Kuringana na bu nthomete ki abungwa bau bangi, kwi muntu akwithirwa ena kibungo kinene, oranite, akari uu, na akari uu. Indi imbaendetie nkona kwi bo boranite, batikwona riua rindi nario, kugwata riua thaa ii, kwi baikerwa irio ya kuria ndene. Nindi kuu ni kithomo kimwe ndarikia kuthoma, nontu kwi batitura kinya anini kwona kariua. Indi kiu ni kithomo kimwe ndikitie kwona, buu ti akundi bubugi. Ii. Na ntuku eku ithairwa ikari atia guku nchera kwambiria rukiri mwanka ugoro bukaira thaa ing'ana, bukathithia atia, ugeeta kuria irio thaa ing'ana? Ntuku yetu ya gukira, na ntu ya rukiri, na ntu ya thaa ii indi thaa ni ugoro gukira gwetu, ibwe ibwa nontu Ngai natwete ma madams babeya, batukarakia utuku, nitukaranakia abo, tukamama, twokira thaa 11, tukeeria, alafu tweeria, bakea batutala, na ntu ya uni ndi ya ward 5, turi antu 68 thaa ii, indi twathamba, batutala, batutala, tweta kunyua ucuru, twanyua ucuru, tugokuma indi nguine, twatalwa ringi tugokuma riu nguine, kuita nguine iria muntu aagi. Ii. Abo arikia nandi kuthithia thithia ngugi iu bugeta lunch kana? Tugeta lunch, twarikia, tugeta lunch, twarikia lunch, twaukuma ringi, twatalwa ringi, twauma utalwa ringi, riu twacoka nguine ringi, mwanka mathaa ringi yakinya ya thaa 10 ringi. Na nkatha kuringana na uria ukarite guku nchera, ni mathina jariku umbite kwithirwa ugikurukira? Uni nkurukirite mathina nontu ya mathina ya nchera kuu. Mathina ya nchera tu i ruru rwa mpio, nontu ntithambaa ruru rwa mpio nontu bwa kugwatwa i mpio. Na mantu jamaingi, antu jau mara uchapa na utikumenya bio uchapirwa ni atia haraka, wathukia ukiona nugwatire kithanju kia muntu ungi, na utikwiririte untu giaku kiamba kwirira ki uwe. Na kuna into ya bitu kuria kuu ti into bia kuria. Bitu kuria kuu ti kwenda wetu kuria, ikwaga bwa kuthithia. Ii. Ibabu bumbaga kwithirwa bukirugira buri bwingwa. Niki bukumba kwithirwa bukirugira irio biria bitiagirite? Nontu kethira i nkima noyo muntu arijaa kuria nja, kethira i sukuma no chinya muntu arijaa na aria oome. Ari kwina tofauti, nontu kuu endi thia nkima, turiaa na rui na kithabu kamwe. Na ara nja ukaruga nkima na gatwelo kakega. Au kwina tofauti. Kuu nandi ukanenkerwa kanya, ni ugaruruku buriku uthithia kiri nchera iji ya Meru Women Prison? Uni ugaruruku ndathithia nontu ya bu turianaira abo kuu. Ni ntakwigua mbona nontu buria turianaira abo, turianaira abo bwea, nontu nakuo inya buu tuthithagia, ti kwenda wetu batucamura. Lakini ugaruruku ndabithia, saiti ni mbonete untu bubwea ndabithia, ii, bukarukia. Ana ubumba kwithirwa bukirara, ni ugaruruku buriku umba kwithirwa ukithithia nau? Na kurara nakuo, turaraa tu, tukari o uu tu inyene, nontu nakuo gatusivana, antu endi thaa ii baretere bakingia, no ka tukinyana tu, lakini twetetanira, twendrana, nontu twinthe ni thina tukuria, kikumama tu itumamaa, matirisi tu tunini, lakini tuseanaa tu tukamama. Kitanda? Nthi tutandika na kamatirisi kidogo, na miringiti tu tukaawa, yumwe yumwe. Ni mataro jariku umba kwithirwa ukinenkera raia uria umbite thaa ithi, uria igitene riri akumba kwithirwa agigutegera kenda umba kwithirwa kuthoma kiri ugwe? Ni mataro jariku umba kwithirwa ukimuritana? Uu ndamuritana arie bwega, na ukiragia, akiragia, ndamwira arie, ndauga arie bwega, nontu kuu ta kundu kubui mono, aendelee na ngui injega, iria yumbikia kwithira itiumureta kuu nchera. Nkwenda ukunenkera nandi kanya gakathongi, utege kamera iria, ukethia antu bonthe baria ukwenda ukethia. Uni ningukethia aritwa betu baturiaa abo industry, na mamadams yetu yaturiaa abo industry, amwe na acore bonthe ndene ya Mikinduri, ninkuuga ninkubakethia na twi babeea, kinya kethira twi nchera, tuti nchera, ni uritani twi nabuo kuu, turitanwe, tukiuga twitura, tuture na mantu jangi jameea jameeru, ninkuuga ibwea, kinya bura mamadams yetu yatukarakia kuu, yatukarakia njira iria yagirite, na bonthe nkubakethia na nkubatiira thiri na nkuuga ibwea ndene ya Mwathani. Ibwega. Ni bwega sana Nkatha, nontu bwa kwona kanya na kweja na kwaraniria na bautu. Ningwitika raia bakumba kwithirwa bakithoma, na kinya uni nkumba kwithirwa nkithoma kuumania na ita riria umbite kwithirwa ukithithia. Na mutegeri wa Weru TV, no twakinyira muthia jwa gichunchi giki kia mbere kiri mubango juju jwa nchera. Indi ugeta kuraja nontu nkomba kwithirwa ngicokera na wakili, na tukomba kwithirwa tugigutariria mantu jegie watho.